Bir kardeşimiz 2 soru sormuş hocam. Erkekler eşlerinin altınlarının zekatını vermek zorunda mıdır? Birincisi bu. İkincisi, kadının altınları sebebiyle kurbanını kocası kesmek zorunda mıdır? Hiçbirinde kocası zorunda değil. Evet. Şunu bir altını çizerek söylemek lazım. Bu altın kadının mı, adamın mı? Şimdi bu evliliklerde adam diyor ki altın benim de karım takıyor diyor mesela. Öyle olduğu zaman tabii kiminse altın ona göre vazife düşecek. Adam diyorsa hanım bunlar senin kolunda dursun ama bunlar benim yani. Diyorsa tabii ki erkek. Onun zekatını da erkek verecek. Kurbanı da erkek kesecek. Ama kadın diyorsa hayır bunlar benim. Diyorsa o zaman kadın onlardan zekatını vermek durumundadır yani. Kadının üzerine vazife oluyor o zaman. Çünkü kadın da yiyeceğini, kalacağını, diğer bütün ihtiyaçlarını kocası temin edeceği için onlar aranmıyor. Zekatın şartları ve kurbanın şartlarında gereken nisap miktar dediğimiz paraya altınları denk geliyorsa kardeşim o zaman zekatını da verecek, kurbanı da kesecek. Hocam mehir hakkında bilinci olmayan bir hanım düğün zamanı geldiğinde yani o vakit nasıl belirleyeceğini bilmiyorsa daha sonradan mehir talep edebilir mi? Niye bilmiyor ya? Yani bu çok zor mu bir şey? Evlenmeyi bildiği mihri niye bilmiyor? Evet. Evlilik anında mihir tayin edilmişse, bu mihir de geçerli bir miktarsa o tam bağlanmıştır o akt. Artık ondan sonra arttıramaz. Bunun yanında da zaten Efendimiz öyledir. Mihrin hafif tutulması nikaha berekettir. Allah'ın izniyle. Bereket olur yani. Sıkıntı olmaz ama yani evliliği bilebildiniz ki evlilik için gerekli olan şartların şu an devlette oraya gideceğim, kan tahlili yapacağım, bilmem ne yapacağım falan filan. Bunların hepsini öğrendiniz, gidip yaptınız da mihir mevzusu hakkında 4 satırlık bir yazıyı mı okuyamadınız yani? Açıp internette mihir nedir diye. Neticede o akit anında size mihir dendi. Siz de onu tayin ettiniz. Dediniz ki mesela işte bir tam altın, bir yarım altın dediniz. Bu da mihir, onun bir alt çizgisi var. Onun üzerinde kaldıysa o geçerlidir. Nikah tamam olmuştur. Ondan sonra arttırım olmaz yani. Sorumuz şöyle hocam, biraz uzun özetleyeceğim inşallah. Ben uzun bir süredir diyor kulağıma sesler geliyor. Bu sesler bazen iyi bazen küfürlü olarak duyuyorum bunları. Daha sonra Şeyh Kıbrıs'ın demeye başladı. Baktım geçmeyecek, size danışayım dedim. Israrla Şeyh Kıbrıs'ın adı beynimde çınlıyor. Bana yardımcı olursanız sevinirim demiş. Felak, Nas sureleri ve Ayet-el Kürsi'yi adet edinsin kardeşimiz. Evet. Bu beyninde çınlayan şeyler çok aşırı video izliyorsa bundan kaynaklanıyor olabilir. Yatış zamanı, kalkış zamanını doğru zamanlarda yapıp telefonla ki video dinleme şeylerini de kısıtlasın biraz. İnşallah toparlar, kendini kaybetmesinler. Evliyaullah sizin kalbinize bir şey söylediği zaman bu gökten inen yağmur gibi bereket halinde gelir. Sizi rahatsız edici şekilde olmaz yani. Doğruya doğru yönlendirir Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Böyle şeyler gereksiz uğraşımların neticesinde beynin karışmasından kaynaklanan sinyaller bunlar. Onun için orta hale gelip toparlamak gerekir.